jakiś cicik furgą. Em, Witam serdecznie, to ja, umęczony Niklaus, umęczone oblicze, godzina 20, taka 22:40. To jest godzina, w której Niklausy działają najlepiej i oczywiście, jak zwykle, tradycyjnie przyszedł mi pomysł na vloga. Widzicie, siedzę już na nowym zicu eleganckim, czarnym. No, przyszedł mi pomysł na vloga, króciutki vlog będzie, bez jakichś filozoficznych, tym razem wyjątkowo rozważań. Pogadamy sobie krótko, ja was zapytam o coś, wy możecie zapytać mnie, jeżeli chodzi o achievementy. Myślę, że każdy z was wie, co to jest. Jeżeli nie wie, to ja pokrótce wytłumaczę. Achievementy w przypadku Xboxa 360, trofea w przypadku gier na PlayStation 4, nie wiem jak to nazwać, w przypadku na przykład Steama, osiągnięcia, no generalnie sprowadza się to do jednego. Na konsolach zeszłej generacji, czyli Xboxie 360 i PlayStation 3 zostało wprowadzone coś takiego, co było jakąś formą gratyfikacji za nasze postępy w grach, czyli za na przykład przejście gry, za wykonywanie danych czynności w grze dostawało się na Xboxie achievementy, a odpowiednio na PlayStation trofea, czyli no trofki, trofea, czyli trophies po angielsku i achievements na Xboxie, czyli po polsku osiągnięcia. Większość z tych osiągnięć można było bez problemu zdobyć na przykład przechodząc grę i robiąc te rzeczy, które były od nas wymagane, na przykład za realizowanie konkretnych zadań, za przechodzenie konkretnych poziomów i powiedzmy, nie pamiętam jak to było, liczba achievementów. Tutaj będę więcej wam powiem o achievementach, bo PlayStation miałem o wiele krócej, także o achievementach mi się łatwiej wypowiadać. Liczba achievementów była zależna od gry, bodaj bywało więcej, bywało mniej. I nie pamiętam, na Xboxie było jeszcze tak, że za achievementy dostawało się gamescore tak zwany, czyli takie punkty po prostu. No i na przykład za przejście jednej misji dostajemy tam za 20 punktów, za drugie za 50 punktów i tak dalej. No i to były takie w miarę proste do zrobienia, ale oczywiście na tym się nie kończyło. Potem na przykład to powiedzmy była połowa, a druga połowa to były achievementy, których przyjemność podczas zrobienia była równa przyjemności z łażeniem po rozżarzonym węglu na boso. Czyli na przykład, nie wiem, przejście jakiegoś trudnego etapu w mniej niż, nie wiem, 5 minut. Przejście całej gry, nie wiem, na przykład w pojedynkę, jeśli miała trybko, przejście na najtrudniejszym poziomie trudności, zabicie, nie wiem, tam 1000 przeciwników z takiej broni, 2000 z takiej broni, przejście tego levelu w takim czasie, tego w takim, zrobienie tego. Czasami były naprawdę idiotyczne. Jakieś tam typu, nie wiem, spójrz w górę, spójrz na dół, zniszcz tyle skrzynek, zrób tam to, a zabij tyle razy granatem, a zrób takie i nawet mi teraz nie przychodzi do głowy, ale czasami te po prostu wymagania do tych osiągnięć były debilne. Debilne i naprawdę, ale byli ludzie, których nazywało się fachowo powiedzmy achievement ho, czyli dziwka achievementowa. Ja taką trochę byłem. Ja jak miałem jeszcze konsolę, to ja miałem ten taki ciąg i ten taki że ja muszę te achievementy zdobyć, po prostu muszę mieć wszystkie i gry w dużej części maksowałem po prostu. Maksowałem, czyli po prostu z danej gry robiłem 100% osiągnięć, zdobywałem z niej maksymalny gamescore, tutaj cały czas mówię o Xboxie 360. Po prostu czułem z tego niewyobrażalną przyjemność. Na przykład jeden z trudniejszych, jakie to ja zrobiłem, to było Gears of War na poziomie Insane w pojedynkę i Dead Space 2 na najtrudniejszym poziomie trudności, gdzie mamy 3 savey na całą grę. Czaicie, gra trwa z 15-16 godzin, macie 3 savey i do tego jeszcze trudność przeciwników, HP i tak dalej, jak z najtrudniejszego poziomu, nie? Masakra. Chyba wtedy mi zaczęły włosy wypadać, tak mi się wydaje. Także to było masakryczne. No na PlayStation mamy tam trofea, potem brązowe, srebrne, złote, 3 takie poziomy jak medale powiedzmy, które zdobywamy. No i oczywiście na te nasze wyniki, na te achievementy, na te nasze gamescory czy trofea i tak dalej mają podgląd nasi znajomi, zarówno na Xboxie, jak i na PlayStation. No i jak na przykład na Steamie, bo wiadomo, na Steamie też mamy tam osiągnięcia, z tym, że na Steamie jeszcze ma to taką wymierną wartość, że przeważnie jakieś tam karty odblokowujemy za te osiągnięcia i możemy je na przykład sprzedać, czy sobie wykraftować jakąś odznakę z nich i takie rzeczy. A jaki miało to cel i czemu to służyło na konsolach, na Xboxie, na PlayStation? Wiecie czemu?
Myślę, że większość z Was wie, ale jeżeli niektórzy nie wiedzą, to ja Wam powiem czemu. Niczemu. Niczemu dosłownie. Czysty, niczym nieskalany e-penis tak zwany. Myślę, że wiecie, na czym polega zjawisko e-penisa. Takie sztuczne powiększanie e-penisa. Penis cyfrowy. Znaczy, że po prostu robimy coś, co nie ma jakiegoś wymiernego sensu i nie ma z tego jakiejś prawdziwej korzyści, no ale my się jakoś czujemy lepiej, że na przykład możemy się tym pochwalić przed kolegami i tak dalej. Patrz, a ja wymasterowałem Gears of War, a ja tutaj Call of Duty, a ja tak dalej. Wow. Żeby jeszcze za te punkty można coś było kupić. Nie, wymieńcie na coś. Nie, nie można. I no, często człowiek się zastanawiał po prostu, jaki to ma sens. Jakiejś zagnoja myślałem, że może za to będzie można gry sobie kupywać, czy coś takiego. To by miało sens. No, achievki na Xboxie i trofea na PlayStation, no, generalnie sensu nie miały. Sensu nie miały. Po prostu to było jakieś takie osiągnięcie, powiedzmy, no, sztuczne. Sztuczne jakieś takie budowanie rywalizacji, chęci przezwyciężania coraz to trudniejszych zadań. No ale potem człowiek faktycznie dostawał tego achievka na Xboxie. To było takie plump, wyskakiwał taki X i jaki achievement i ile punktów i tak dalej. Ja już wtedy cały tak. Mnie to. Teraz mi trochę głupio, bo o ile jeszcze za konsoli bardzo mnie to jarało, to achievementy komputerowe, no to nie tylko jest na Steamie i to jest i osiągnięcia sami na Uplayu i na Originie chyba nie, ale na Uplayu są, na Steamie są, pewnie jeszcze na innych platformach, bo tego obrodziło niesamowicie dużo, także to już mnie nie interesuje kompletnie. Ale za konsoli jarałem się tym strasznie i ciekaw jestem, czy wy też tak mieliście. Jeżeli mieliście albo macie konsolę, czy zbieracie achievementy, czy jesteście może tak zwaną dziwką achievementową, nie ma się do czego wstydzić. Ja się przyznaję, że byłem. Na pewno przez jakiś okres Xboxa miałem chyba 3-4 lata, PlayStation bardzo króciutko, bo się szybko zepsuło, ale posiadając tego Xboxa byłem straszną dziwką achievementową i teraz wiem, że no nie miało to wymiernego sensu, nie miało to w sumie żadnego sensu. To było po prostu sztuczne napędzanie, nawet nie wiem w sumie czego. Ale się zbierało, nie? Ale się zbierało. No i zachęcam Was do dyskusji gorąco na temat właśnie achieveków, trofeów, osiągnięć i tak dalej. Jeżeli Wam się film podobał, zapraszam zostawić łapkę w górę. I co? Ja będę kończył. Rzucę jeszcze Wam napisy, żebyście wiedzieli, gdzie pójść. Facebook, Hitbox, koszuleczki, Twitter i tak dalej. No. I dziękuję Wam pięknie za uwagę, moi mili. Trzymajcie się i widzimy się za jakiś czas najpewniej.